Amboge sai. Amboge sai. Amboge sai. Amantara wem nu ma nsébél Achille Georges Dikoum. Buka bu nkoy wom yani munu dikora jada di yé munu Facebook ba nsébél Basaa Forum. Me ntehe ki ngada yés, ngada bilôk bikéé gwés bi bi nsolok me. Bo yak bañga bañga i ntééñga me. Me nsômbôl ti bo mayéga tôbôtôbô i kekela ini inyu bañga ba bi tinak me, tole inyu bañga ba yé ba tinak me. Ndi i boñ le i yi le bañga hoñ i ntééñga mut, i mband le wemede boñ laa i ôdô. Ndi ba yé ki ôdô, lelaa a yi le mut nu bañga hoñ i ntééñga nye? Donc, me nti bo mayéga tôbôtôbô ngandak inyu bañga ba yé ba tinak me. Ndi i le hop Basaa, hop Basaa won i nlémél me ngandak. Nyina béhne ya bon ba Basaa, ya bon ba Ngog Lituba. U yé i tôde kekela, to man nsoñ a boñog bo jam, to a sila bo to yom, u kal le me yéga. To kii bé bon ba Ngog Lituba be ba nyégaga bôt ma yi bé. U ntôde ya kekela, mut a nsile bo to jam, mut a nti bo to yom, bo me yéga. Ah, donc me nkal i bet ba ntina me bañga. Tole bet ba yé ba tinak me bañga, le me yéga bo ngandak inyu bañga hi ba ba yé ba nti me. Me ma tila jôm bi bikaat. Mu jôm bi bikaat bi, baa bi yé mu le bi mpot mbok tôbôtôbô. Inyule ki kaat yem to yada i ta bé le mpot bé mbok. Inyule ki me me yé mut kunde, hala wee ni hop bayoñ activiste, me yé mut kunde. Inyule ngéda nkaa kunde, u a yé ikédé ngi yi mbok, inyule yom i le i ta bé mbok i ta bé. Hiki yom i di ikédé mbok, et puis mbok wee ni hop bayoñ dimension sociale. Mbok, et puis mama wés nyoo Marthe i Égiptô, nye bé ni sébna le Ma tole Mata, a yé principe justice ni vérité. Donc ibale we u njo sañ kunde ngi yi mbok, donc bikaat gwobisô bi mpot mbok. Ndi boñ nano bini bikaat baa me nkal mpot mbok tôbôtôbô. Yada yé mu me bi kal le bon me bi kal le ki le bingéngén gwon bi boñ le bon ba Biafra ba bôdôl je bôt. Bingéngén gwon bi boñ le bon ba Biafra ba bôdôl je bôt. Lega i Nigeria, nyoo bon ba Igbo, bon ba Biafra ba nje bôt. Yak hana béé ni Cameroun, ibale nkeñol i likôl li Cameroun to i Est, ba yé nyoo ba nje bôt. Inyuki ba nje bôt? Bingéngén gwon bi boñ le kii ba je bôt? Kii i yé bingéngén? Mbok i yé bingéngén. Mbok i yé bingéngén. Inyuki ba nje bôt? Bingéngén gwon bi boñ le kii ba bôdôl je bôt. Inyuki mangaa ma nlôs i nkoñ isi? Inyu bingéngén. Bingéngén gwon bi boñ le kii mangaa ma bôdôl lôs i nkoñ isi. Kii i yé bingéngén? Mbok i yé bingéngén. Inyuki mangaa ma nlôs i Palestine? Inyu bingéngén. Bingéngén gwon bi boñ le kii mangaa ma bôdôl lôs i Palestine. Kii i yé mbok? Mbok i yé bingéngén. Eh, aman ambelek ba tjôm aman ndok be ya. Mal me sib be wa ma sebin jai numpe. Mana ma me me bum to me porok. Bale ni ngang Bibel i ka Galat pes bi ba bôdôl nlôñ mu ma ka bon mu ma na me mpot ni hop Bayong ni hop Bayong ni hop Pulasi ba nkal le Abraham a bééna ki baa baa. Abraham avait deux femmes, Sarah et Hagar. Mais ces femmes ne sont que de l'allégorie. Qui représente la covenante et le mont Sinaï. Ni pulasi ba allégorie ni hop Basaa wee ngengeen, allégorie ni hop Basaa wee ngengeen ay la kale mythe. Donc Bible yo mere nka bele ka Galate le Abraham a bi existé bé, ba ba Abraham a sebele Sara ba bi existé bé, ngengeen bi le nu ba représenter mont Sinaï ni covenant. Donc ibale Abraham munu Bible ba nkale Abraham ya ke nya bot, nya bot ye père de nation. Ibale nye ni ba bi existé bé, wɛtɔ Salomo a bi existé bé, wɛtɔ David a bi existé bé, wɛtɔ Yesu a bi existé bé, ye ba ye nku mbok wara. Di nyuki ban joni nyo Palestine, nyuki ba ngama los ni nyuki bon ba Yuda ba nol bon ba Muhammad, nyuki bon ba Muhammad ba nol bon Christian, inyuki nyuki ngengeen gwa bon le ki manga ba boro los i Palestine ki ye bingenge mbok ye bingenge inyuki oblo ke gwa bin sol me bo ma oru banga inyuki inyu bingenge ki bon le ba boro sol ma soge bingenge gwa bon le ba boro sol ma soge ki ye mbok ye ki mbok ye bingenge mbok ye bingenge mbok ye mo be sol ki ye mbok ye bingenge. Wila ba yalla ki ba job ngol tuba me ba so wala ma yere le lombe ba so me bo e lombe no ma ti le lombe be me sambla le lombe ba so ba ka sol me ba me sambla le lombe jon sol me ki bon la sol be ngengin ngombo le ki ba sol me ki ye mbok ye ngengin. Bebe nko ya le ko ne wana jam jara ay i franc-maçonnerie, ay franc-maçonnerie ba mbar ma to ma hemble nyambe bare la ingeng ne ni tene len man bar habe ki muto a hemble nyambe ni la ay mbaga la ki ba go habe ki ngera ya buntaw man bar ga man ngera ya buntaw man bar habe muto a hemble nyambe man bar mo la ki ye nyambe man bar habe mo la ki hemble ni to bar ma hemble be nyambe gar jam pe bi bo pe bo e ka eh mon Dieu to ya no la hemble be nyambe ka jam pero go ye e ba no ga lon ya eh mon Dieu dom la hemble be nyambe. Donc man bar habe ki murunga de la ki ba hemble nyambe man bar la ki ye nyambe yela nyambe ay yomle ki mran nok wentena ki mran te wentena e ambele bachom amando beya maye ile be maye i le be ile ye ile yaba murwenam nu na wo aga la be bon la aga la be te suwan maye i le be ile ye ni ile yaba nu na wo aga la be te suwan e i bon le bon ba Biafra ba boro jabot bingenge bon le bon ba Biafra boro jabot ki ye mbok ye bingenge. Donc ba ka wana yem na franc-maçonnerie le ingera ni ba ha ko le do hembe nyambe ba ko le ki nyambe ile ngada ile be woso la ne be le to nyambe ndi ki ye nyambe ki man ti ki ma agbo ye ndongi bana be ba yom le ye omniscient bana pa yom le ye omnipresent ndi ba ka le nyambe ya ta omniscient nyamba yo ayi be yani ba ka le nyamba ta be omniscient ayi be yani ba ka la donc pour la ala ka ka place mais Dieu mais ngole be mais ngole man ka la ki énergie. Énergie, énergie, énergie. Donc, me la be nsol me yani. Bo me ma soko me nsambla le lombe. Ah. Asolok. Ye me ka nye me ka me nsambla le lombe. Me tabe me bilom arabe, me bilom arabe bi ngenge a. Eh, me bon la me ye ke bi ngenge. No a. Me no be ehe nga mbok a. Be he nga mbok ma lo la ki ma ye mbok ki ma bong la ki ma ngara yo. Mbok ye ki mbok ye bi ngenge. Ngera ba boro ni ga munu ba ka be sang jara le ke ngok le chuba na nyo ai de bi ndi mura. Ti me por la me tongo le ngok chuba na ti ha ai de ke yindi mura. Ai de yindi mura. U li le e ke la pola le u ambombo ai ngada ai mule ki munu pola mande munu Facebook. Bo ba ambombo kwa le me. Jong bong bong be me se le ke de kara ban te ga ma u. Ba ka me la sango. Ulo me na ko bengenge. Ulo me na ko bengenge. No a. U ara bengenge. Ulo me na ko ko. Donc yo ye bengenge ke bong la ke ngara wo. Ye bengenge ke bong la ke ngara wo. Lo be na me lo be na ko bengenge no a. Me ta be na ko bengenge. Donc ber ba me ta be na ko bengenge. Ndi ba le ngang Bible ka dan. Ba ka le la Yesu Kristo ka na ye ma ma mpor. Bengenge. Bengenge ma mpot. Iti. Be ba nigil be ma kop la be go. Ki. Donc ngara nguruwam mbelek bachum abute ki ba solme ya le Facebook a aboli gol aboli gol nye nye mes disciples ber ba ya ni mbok pang ya ban tong le bo mbok ki yo pengenge ma lobe na henga pengenge mbok e pengenge ma ngara pengenge ma ye pengenge Ida. Ma biti la ka. Imbok ma sebele Buddhisme. Ni banga hop ile Buddha Dharma. Donc bakana bo man kala Buddhisme di banga ile ki Buddha Dharma. To le Dharma. To le Buddha Dharma. Donc Dharma yang bo man he. Mbok yang bo man sebele Dharma, mbok bo man sebele Dharma. Donc ba biti la ka e Buddhisme. Donc ma ye Buddhisme juga. Me be ke le busunga da e Buddhisme le ba ti yak me jukai. Bon ni ba le nga ngang mu ka Buddhisme ngala ba let. Ma le ra be mo Buddhisme. Buddhisme zen. Abele kele ye ani be batore. Buddha mbero Buddha sus. Kosi Buddha bet Buddha sus. Koko Buddha bet Buddha sus. Awa bo samjara ne bole kel be na te Buddha de bon la de no e. Kel be na te ni. No e. Kel be na te Buddha de bon la ni no e. Nous père abbé moine, abbé maître cuisinier i monastère. Nous avons pas maître cuisinier monastère bouddhiste. Nous avons une très grande discipline. Nous bouddhisme zen. Ba le tonje ba ay maître cuisinier. Discipline yonganda. Donc maître cuisinier akale na kishini oraye. Ba kindi be behe. Tọ́wọ́ Buddha yà lọ́nà, tọ́wọ́ Buddha yà lọ́nà akindi behe ambi be bai. Ye tọ́wọ́ Buddha yà lọ́nà akindi behe ambi be bai. Eh, mboko ye ngenge. Ki bongole. Bon ba Biafra ba bôdôl je bôt binam, bôt ba binam bingéngén ba boñ le bon ba Biafra ba bôdôl je bôt ba binam. Ee, oh, te na le ke ee, oh, tela bingéngén bi ta ba khoba kwa. Adina ba nok kwa, ba nok. Ye ba bi ba nguru banga. Ba bi ba nguru banga nano me kito ko le be ngengeng. Kala maka ko le be ngengeng. Donc me be ki na kal. Eh jobo ngol tuba. Bo ba so won. Bo me le me bar ba le lo bi nye, me yenge lo bo jeno, me tele lo bi so. Sambla lo lo. Ambela ba chom Amando Beya me masori eh ambela ba chom oh basoko soko ambela ba chom ba kawa yani uwazam le basoko soko abe ba imam ganda masoko soko ba imam ganda ngengen bo bo le ke bon ba Biafra ba boro jabot ki yeb ngengen mbo yeb ngengen ki mbong le ke bangama lo ngongsi ngengen bo mo le ke bangama lo ngongsi ki yeb ngengen mbo yeb ngengen. Ah, oh, ni la bala te buda bebe no no lo menya bala ya bala te buda no ya bala te buda no ya. Ah, ah, ya bala te buda bong la no ya ya bala te buda no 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 pe ki no kisiem murang kindi bebe to bala buda na kindi be na me bebe bai. Ah, lo yuda bo iba ba Abraham na bo ba bai allegory wa gengen ba représenter que convenant ni Mont Sinai. Gengen kong mo le ke mangawa lo kong si ambok e sai ambok e sai ambok e sai.